Yn gyfle fan hyn. Bale ymlaen teg at Darren Thomas. Darren Thomas! Oh! Reit ar draws wyneb y gol. Sgorio. Llydan ar y dde. Heibio i Evans, cyfle groesi at y post yn agosa. Wel, arbediad da yn y pen draw. Un o'r Zinski. Rob Hughes yn ei chymryd i. Yn un o'n gyrchol am y gol. Lang lawr yn dda, mae dal yno. Mae'n ôl at Hayes. Gosset! Oh, mae'n gol! Danny Gosset! O ddeunaw llath. Wel, y gic rydd reiddiol. Nath Lang i harbed i'n dda. A pan ddisgynnodd y Bale at Gosset, oedd y daroi ar y cyfle cyntaf ar ei droed chwith. A mewn â hi. I dal yno. Steve Evans ddim yn ei chlirio i'n dda. Yr ergyd nod i mewn yn y pen draw gan Rhydian Morgan. A fod feddi heibio'r postyn oedd honna. Bale yn syrthio i Darren Thomas. Thomas dros yr amddiffyn. Hayes ddim yn cam sefyll. Hayes dal yn mynd. O rownd y golwr, a mae'n ddwy. Michael Hayes. Prif sgoriwr Caernarfon tymor dwytha. Wel, gyda fo ddigon i wneud pan syrthiodd y Bale iddo fo. A fe nath o ddau dynnu hi lawr. A mynd o amgylch y gol geidwad. Ac yn gynnar yn rail hanner. Mae Caernarfon ddwy ar y blaen. Mae yna gyfle fan hyn i Met Caerdydd. Mae nhw'n gofyn am gic o'r smotyn. Dyn nhw'n cael honno. Ond Tom Price fydd ola fod i sgorio, nath o ddim. A rywsut mae Caernarfon yn clirio. Wel, dryswch yng Nghwrs Cosbi Caernarfon. Sgorio, 3-1 o'i gwmpas o. A mae'n i chiro nhw gyd yn cael ei ergyd i mewn. A mi wirodd hi ar Steve Evans. Ac i mewn i'r hwyd ochr, oedd hi ddim yn bell. Darren Thomas, gwthio ymlaen. Dal i fynd, Thomas, i mewn i'r cwrs Cosbi. I ergyd o'r draws y gol. A ddi ergyd o brom. A troi mewn i bas berffaith i Michael Hayes.